No yog lub tsev nyob ntawm tus tub tim peb uas yog pog Ntxoo xeem Ham tus tub nyob rau zos Phuam Looj xav Pub Nyib huyện Điện Biên Đông. Vim lub neej noj nyob txom nyem thiab ho tsis kub siab khwv, li ntawd pog tus tub tim peb thiaj mloog raws luag haub ntxias mus ua zog nqa yeeb, thaum kawg thiaj raug mus ua yuaj phuab hauv cuaj lub xyoo. Thaum tus tub nyuam mus ua yuaj phuab tau ze ob lub xyoo, ces tus nyab kuj khiav mus Suav teb, tseg plaub tus nyuam tseem los sib yau, tsis muaj niam tsis muaj txiv. Li khuv leej cov xeeb ntxwv, pog Ntxoo thiaj los nrog nyob saib tu. Ces tub ces yog txom txom nyem, ntshai ntshai, Yoob tsis los nyiam txiag, Yoob tsis los nyiam txiag, tsis muaj ib hom ib si. Ces nyab tsis muaj kev mus ua ces tib tub ntshai tib tub tau tau kev no no luag hais, tib tub mus txhub, mus txhub plaub. Ces nyab nyob los ces nyab tsis xav ua rau tej nyuag no, tsis xav ua rau tej nyuag no. Tsis muaj yawg ces tsis muaj peev xwm mus ua teb, tsis muaj peev xwm mus ua teb ces ua ua laij ua ua laij. Tig tig laus tig nyob tig hais hais ces tsis xav nyob ces tsis mus. Tus plaub tus me nyuam me me ces thaum mus ces ob tug hlub hlub ntsis, ob tug no ces ib yam, ob tug no ho ob tug no tseem me ntsis ces lawm xwb. Ces txom txom nyem kuv nrug tej nyuag nyob los tej nyuag mov ces tsis zoo ua, tsis muaj niam tsis muaj txiv tsis muaj ib qho dab tsi li no. Ua los zoo tej no zoo, ua tsis los zoo tej no mas khuv. Tsis muaj niam txiv, tsis muaj txiv mus nrhiav ib thooj nqaij. Yam hab poj ntxhais los ntau ces kuj pab no, poj ntxhais tsis los ntau ces sawv daws no mov. Koj paub koj niam mus dab tsi lawm? Mus dab tsi lawm no? Leej twg qhia koj tias mus pem Suav no? Pog Ntxoo tus txiv twb yeej tag sim neej ntxov, tsuas yog tshuav pog ib leeg fim lim tus tej tub nyuam thiab loj hlob muaj cuab yig. Xav tias los rau ntu laus yuav dawm tau txoj kev txom nyem li. Tab sis txawm ziag no pog twb muaj 60 ntau xyoo, tab kuj tseem yuav raug tsob tus txob txhawj pluas noj daim hnav rau plaub leeg xeeb ntxwv. Vim hnub nyoog laus dag zog ntau, pog ib leeg twb tsis txaus dag zog khwv noj yug plaub leeg xeeb ntxwv tseem yau. Li ntawd ob tug hlob thiaj li mus ua zog yug nyuj rau lwm lub zos. Hauv tsev ziag no thiaj tsuas tshuav ob tug yau thiab pog Ntxoo nyob nrhiav noj dhau hnub, tos txog hnub tus tub rov los. Niam hab txiv txom txom nyem tsis muaj ib qho nyiaj txiag, tej niam tej txiv haj poob rau tej kev txom nyem tag lawm. Txom txom nyem txhob tau tawv tsag rau sab mus kawm ntawv, rau sab mus kawm ntawv haj txawj haj ntse li ces lub sab haj xav los ua li no haj tau noj tau haus. Lub neej nyob rau toj siab, txawm twb yeej ntsib los sij ntau fim lim txom nyem, tej me yaus twb tsis tau zoo noj tsis tau zoo hnav. Txawm li tab sis kuj tsis muaj qhov kev fim lim twg uas yuav npaum li qhov tsis muaj niam tsis muaj txiv los saib tus txob txhawj. Tej me yaus tsis muaj niam tsis muaj txiv tsob tus cob qhia, tsis tau mus kawm ntaub ntawv txhij txaus. Txog thaum loj hlob, kuj yuav tsis muaj kev ua noj huam tsav, tsis muaj qhov thoob xav yuav nyuaj zam tau tej ua txhaum rau txoj cai teb chaws. Vim vaj tse yeej yog hauv paus cob qhuab tseem ceeb kom tej tub nyuam muaj kev kiab ntse mloog lus. Vim li vam thiab cia siab tias tej ua niam ua txiv yuav tsum thoob xav tso tseg tej kev npau suav ua nplua nuj txij ua luam yaj yeeb. Hloov ntawd yuav xav kom muaj noj tsau hnav sov, muaj lub neej nplua nuj, mas tsum rau siab siv zog khwv txij yus peev xwm dag zog ua noj raws txoj cai teb chaws, thiaj yuav zam tau txoj kev txhaum. Tej tub nyuam thiaj yuav nrog luag muaj niam muaj txiv, tau cob qhia tsheej neeg kiab ntse kom muaj lub neej zoo rau ntu txog.